Ya mipody hely za parce que nisy voavoalatsika io betibetiky urgent oka atsika agnaparitaka urgent ty live ty ho atsika vahoaka ny faritra avaratra indrindra atsika diako vaovao ty nazoko voalatsika baka amindreo namagna ao amin'ny présidence primature ary ao amin'ny foloalinda ny sécurité publique zegny vaovao misy eto tandrematsika dioko ambesa aéroport tsika parce que rozy io telo andro efatrandra zay ro niasa haligny nagnamboatra balise na aéroport Rachar hagnamboatra koa balise aéroport ny Andrakaka donc raha tiako aviagna ambara havatsika jiaby namatsika jiaby tanora jiaby magnano andramasom-pokon'ologno atsika miamby aéroport tsika fa ampidiky cargo ro hitondra milisy baka antany hafa ndraiky G6 adigo sy fitaovagna mahery vaika arma lourde zegny kabary nataony radio mivolagna izy fa tsy hiala fôtiny izy amono holo zegny kabary nataony radio fa tsy hikegna amin'ny fampiasagna fitaovagna amoloagna vahoaka samboritsika mivavana izy vahoaritsika vitiny izy ke ambara aparta urgent raty abokako anareo sariny balise Rachar nagnapetraky izy ro tagnatiny 2-3 jours ty parce que i cargo io mila ampidirin-dro haligny karaha nataondreo nampidriky milisy aligny andra Tambaribe fa tsika vahoaka ny diego ndivoneny laolo ty ataondreo massacre totaly atsika tsika vahoaka ny diego zegny fady atsika tsy mamaly nikase tagnana atsika ro fa tsika mahita ataotsika ro mahita cargo andeha tateragna milisy amonoagna vahoaka ro tsy mahita cargo itateragna moteur amy port ny Toamasina tsy olo mamorery vahoaka anao radio tegna tsisy jery